Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea fakatapu ki he fānau mo e ngaahi makapuna ʻo houʻeiki. Tapu kia Haʻa Tauhi Fonua. Tapu ki he kau taulaʻeiki mo haʻa lotu. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu atu ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku nau tuku taimi, ka mou toutou fanongoa ʻa e polokalama ako lēsoni angamaheni pea mo e lautohi faka-Sāpate ʻa e Siasi ʻAho Fitu ʻi he uike kotoa pē. ʻOku ou fiefia ke u fakafofongaʻi atu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto māfana kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ke tau kaungā kau fakataha ʻi he fanongoa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he lēsoni ʻoku tau akoʻi. Ko e uike ni ʻoku ou fakahoko atu ai ʻetau ako lēsoni angamaheni pea mo Toketā Sunia Lotoa Fukofuka, kaeʻumaʻā Toketā Peni Tupou Fukofuka. Ka ʻi he uike ni ʻoku ou tataki atu ʻa e ako lēsoni. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ʻoku ou ongoʻi māfana ʻaupito ʻaupito ʻi he loto tō ʻa e ongo tuofefine ko eni, ke mau kaungā kau fakataha ʻi hono fakahoko e ako lēsoni ʻo e uike ni. Ko ia ʻoku ou talitali lelei ʻa Niuola Kaituʻu, kaeʻumaʻā Telesa Pahulu, ʻoku ou tui ki he kau Siasi ʻAho Fitu, ʻoku ʻikai ke sola e ongo fefine ni kiate kimoutolu ʻi he malaʻe ʻo e faiako, pea ʻoku ʻi ai e fiefia ke mau vahevahe atu e lēsoni ko ē ʻo e uike ni. Ko ʻetau aʻu mai eni ʻetau lēsoni faka-Sāpate ki he lēsoni hono ono, pea kimuʻa ke tau sio ki he kaveinga pea mo e lēsoni hono akoʻi, ʻoku ou fakaafeʻi pē ke kole kia Niuola ke ne takimuʻa kitautolu. ʻIo. Ke tau lotu. ʻE Tamai angalelei mo ʻaloʻofa, ʻoku ʻi ai ʻa e loto houngaʻia ʻi he ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻAfiona kuo fai maʻa kimautolu, ʻo mau aʻusia mai ai ʻa e houa ko eni. Ke ʻafio mai ʻEiki he ʻamanaki ke mau talanoa ʻi he folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ho Laumālie ʻo tataki ʻi he fakakaukau mo e lea, pea pehē foki kiate kinautolu ʻoku nau fanongoa ʻa e lēsoni ko eni, ke ʻi ai hano ʻaonga ʻemau fevahevaheʻaki, ke ʻuhinga ke ʻi ai ha ngaahi laumālie ʻe teu maʻa e ʻAfiona. Mau kole e ngaahi meʻa ni kotoa ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻaupito hono tataki kitautolu ʻi he lotu ʻi heʻetau lēsoni ʻo e uike ko eni. Pea ko e aʻu mai eni ʻetau lēsoni ki he lēsoni hono ono. ʻE ongo fefine, ʻoku mahino kiate au ʻa e mahuʻinga ʻo e lēsoni ʻo e kuata ko eni talu mei he lēsoni ʻuluaki. Kimuʻa ke tau vakai ki he lēsoni hono ono ʻi hono akoʻi ʻi he uike ko eni, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mou mahuʻingaʻia ai mei he lēsoni ʻe nima ko ē kuo ʻosi. ʻE ʻoatu e kiʻi faingamālie tau kamata pē meia Telesa. ʻE kiʻi vahevahe mai ha kiʻi aʻusia mei he ngaahi lēsoni ko ē kuo tau situʻa mei ai pea toki hoko atu kia Niuola. Fakamālō lahi he faingamālie ko eni. Pea ʻoku ou lotu tuku pē e fakamālō ki he ʻOtua he ʻomai e faingamālie ko eni. Pea pehē kiate koe faifekau. Ko e konga ʻo e lēsoni ko ē kimuʻa, tau mālieʻia ai. Ko ʻetau lau ko kitautolu ko e kakai ʻoku tau feinga maʻu pē ki he ako. Ke ikunaʻi he koeʻuhi ko e founga pē ia ʻe taha te tau maʻu ange ai ha toe moʻui ʻoku fakalaka ange. ʻI heʻetau tupu hake ko ia hotau kiʻi motu ʻi Tonga. Pea ʻoku tau pouaki he teke fānau ki he ako. Ka ko e taha ngaahi meʻa naʻe mālieʻia ai, ʻi he vakai ki he ngaahi lēsoni ko eni kuo hili, ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau fakatokangaʻi ʻa e ako moʻoni. Ke ʻikai ko e ako pē ki he ʻilo ngaahi meʻa kehekehe ʻo e māmani ko eni, ka ke tau maʻu e ʻEiki ko ē ko Sīsū Kalaisi. Ko e faiako totonu ia ʻoku ne fakahoʻata mai e moʻoni mo e māʻoniʻoni ʻo e meʻa ʻoku totonu ke tau hohoi ki ai. ʻOku ʻikai ko e moʻui ʻo e māmani ko eni ko e māmani mate, ko e moʻui fakamatelie ko eni, ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga mai. ʻA ia kiate au, ʻe faifekau, ʻoku ou vakai ki he lēsoni ko eni kuo ʻosi, ʻa e mahuʻinga ʻo e ako, ia kiate kitautolu ʻa e kau Kalisitiane, ko e hā koā e mahuʻinga moʻoni, ko e hā koā e ako moʻoni. Pea fakahoʻata mai ia ʻi he faiako fisifisimuʻa ko ē ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia he lēsoni kuo hili, naʻe ʻeke ai kitautolu ko e hā e meʻa ʻoku tau kumi ki ai, tau vakai ki ai, tau fiemaʻu e poto, ka ʻoku tau fiemaʻu ʻa e poto fakapotopoto, pe tau fiemaʻu e poto ʻo e ʻilo ngaahi meʻa kehekehe. Ko e niʻihi ʻoku nau kumi ki he poto pea nau hanga ʻo siʻaki e ʻOtua, koeʻuhi ʻoku nau tui ki he ngaahi tui fakasaienisi, ngaahi meʻa pehē. Ka ko e hā nai e meʻa ʻoku moʻoni, moʻoni taha ai ʻa e ako ki he Kalisitiane. Ko e fakalakalaka ange moʻoni, ko ia pē taha, ko ia he founga ke fakalelei ʻaki e anga ʻo e nofo ko ia ʻa e Kalisitiane, ko e hā e taumuʻa ʻoku makehe ange ia mei he anga ko ē moʻui ʻa māmani. Ko ia pē. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻe Telesa ʻa e tānaki mahuʻinga pea mei he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa ki ai. ʻOku mahuʻinga ia he fakakaukau ko ē ʻa e ako moʻoni. Niuola, vahevahe mai ha kiʻi konga pea mei he ngaahi lēsoni ko ē kuo tau situʻa pea mei ai. Mālō ʻaupito Faifekau e maʻu faingamālie pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu kuo ke ʻosi takoa kae ʻatā ke fai ha kiʻi fakalavelave atu ki he lēsoni ko eni. Pea lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku mahuʻinga he ako e lēsoni ko eni, ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou mahuʻingaʻia taha ai, ko e ʻikai ha toe ako ia ʻe māʻolunga hake pe ʻe toe mahuʻinga ange he ako ki he ʻOtua pea mo e ngaahi lēsoni ʻo e moʻui. ʻOku ou mahino kiate au, ʻa e ʻi ai hoku fatongia ʻoʻoku ko e faʻē ke u ako meia Sīsū Kalaisi, ko e faiako lelei taha ia, pe ko e faiako pule ia. Pea u ako, pea u fai ki he ngaahi lēsoni ʻo e moʻui ʻoku hā ʻi heʻene folofola. Pea ʻi heʻene malava ia, ʻoku ʻi ai leva hoku fatongia mahuʻinga ke u akoʻi ʻa e fānau kuo ʻomi ʻe he ʻOtua kiate au. ʻA ia ko e fatongia fakatamai mo faʻē ʻoku mahuʻinga kia kitautolu. ʻIkai ke ngata heʻetau ako, ke tau ʻilo e ngaahi lēsoni moʻui ʻoku ʻomi he folofola fou ʻia Kalaisi Sīsū, ka ʻoku mahuʻinga foki ke tau fai ki ai, pea ke hoko ko e sīpinga ke tau akonekina ʻaki ʻetau fānau. He ka ʻikai, ʻoku lahi e kau faiako mo e ngaahi lēsoni kehekehe ʻo e moʻui ʻoku tuku mai ʻe māmani he kuonga ʻoku tau moʻui ai. Pea ka ʻikai ke tau tonu ʻetau fai hotau fatongia fakamātuʻa ke akonekina ʻetau fānau mo tau ako mo kitautolu, ko e fakaʻofa ʻa e kahaʻu ʻo e fonua, he te nau fanongo nautolu ki he ngaahi kau faiako kehekehe, kae tuku ʻa e tefitoʻi moʻoni ʻoku akoʻi kia kitautolu. Mahuʻinga ʻetau nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea tuku ki he Laumālie ke ne fai ʻa e akonaki ko ia ʻo e ngaahi lēsoni kotoa ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō lahi ʻa e fakatalanoa mai ki he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa pea mei ai. Pea ʻoku ne hanga ʻo taki ʻeku fakakaukau, ko e taimi ko ē naʻa ku mavahe ai ko ē mei Tonga ko ē he feinga ako. Ko e tokotaha naʻa ne fai lea kiate au, naʻe ʻikai ke fuʻu motuʻa fēfē ia ʻiate au. Tokotaha ko eni ʻoku Tonga nofo ʻi Palmerston he taimi ni, ka naʻe kau pē he kau talavou ʻo e siasi ko ē naʻa ku ʻi ai. ʻAmanaki ke mavahe, ʻoku ne fai mai lea ko eni. ʻE Pelikani, ʻalu ʻo ako pea ke ako ke ke poto, pea ke toe ako pē ke ke vale. ʻOku ou ʻalu mo e fakakaukau ē, ʻoku ʻikai ke u mahinoʻi au ko e hā e ako, kae ako ke poto pea toe ako ke vale. Toki tupulekina e matuʻotuʻa ange, pea toki mahino kiate au. Ka ko e ako ke poto, ko e nofo e moʻui kia Sīsū Kalaisi. Pea ʻe lava heʻeku nofo ko ē kia Sīsū Kalaisi, hangē ko e meʻa ko ē ʻoku hanga ʻe he lēsoni ʻo ʻomai, ʻo ʻai au ke u vale, ke u vale he hīkisia, ke u vale he sio māʻolunga. Tā ko e fakakaukau ē naʻe ʻomai hoku tokoua ko eni kiate au ʻi he taimi ko ē naʻa ku mavahe ko ē mei Tonga. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō lahi atu kia kimoua ʻi he tākiekina kitautolu he ngaahi fakakaukau ko ia. Ko e kaveinga ko ē ʻetau lēsoni ki he uike ni, e lēsoni ono, More Lessons from the Master. Pe ko e toe ngaahi lēsoni fakaofo ange mei he faiako pule. Pe ko e faiako laulōtaha. Te tau ako ki ai. Ko ʻetau veesi tefito ʻoku hā ia he tohi ʻa Maʻake vahe 10, pea mo e veesi 52, ʻoku pehē ni hono fakalea. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, ʻAlu, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Pea ʻe lava ia Pea ʻā leva ia ʻo ne muimui kia Sīsū ʻi he hala. ʻOku ʻomai e fakakaukau ko eni pea mo e fehuʻi he kamataʻanga e lēsoni ko ē ʻo e uike ni. ʻOku ʻi ai nai ha taha ʻia tautolu ʻoku ʻikai ke ne ongoʻi halaia ia? ʻOku ʻi ai nai ha taha ia ʻoku, ʻa ia ʻoku tau fakakaukau pehē, pe ko e fehuʻi ʻoku pehē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau ongoʻi tautea ai he taimi ʻoku tau fai hala ai? Pea tau sio leva tautolu ia tā ko e foʻi fakatātā mo e afungia ni ʻo e tukuʻau mai e fononga talu pē meia ʻĀtama. Tēvita. Fefine ko ē he Kēnani. Kātoa e ngaahi Sēkope. Tā ko e afuhia ko ia ia pea mo hono tukuʻau mai ʻo e faʻahinga tōʻonga moʻui pehē ia. ʻOku tautea, ʻoku tau hola, ʻoku tau toitoi, tau kumi kalofanga. Ka ko hono ʻuhinga kātoa pē ʻona ia, koeʻuhi ko e nunuʻa ʻo e angahala ʻoku tau feohi ko ē pea mo ia. Ka ʻoku mahuʻinga ʻetau ako, ke tupulekina ia ʻetau ʻilo. ʻOku tākiekina kitautolu ki he fakakaukau ko e veesi tefito ange naʻa ku lau ki ai pē. Pea pehē ʻe Sīsū kiate ia, ʻalu, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui, pea ʻā leva ia ʻo ne muimui kia Sīsū ʻi he hala. Te tau toki veteki eni hokohoko atu, ʻe tokoni mai e ongo fefine, ke na hanga ʻo fakaikiiki mai fakakaukau ko ē ʻo e lēsoni. Ka tau ʻalu muʻa ki he ʻuluaki ʻaho. Te u kamata pē meia koe Niuola. ʻI he kaveinga e ʻuluaki ʻaho pe ko e ʻaho Sunday, instead of hiding. Pe ko hono fakalea ko ē ʻe taha, toitoi. Hola ko ē toitoi. ʻI hoʻo lau ʻa Sēnesi vahe 3 veesi 1 ki he 11. Ko e hā nai e ʻuhinga ʻa e ʻOtua ki heʻene fehuʻi ʻĀtama ʻoku ke ʻi fē? Mālō Niuola. Mālō, mālō faingamālie. Ko hai nai ia ʻia kitautolu, te ne tala mai, naʻe ʻikai ke ne fai ha meʻa ʻoku kovi, pe ko ha meʻa naʻe mā ai, pe ko ha meʻa, pea holi leva ke ne toitoi ke ʻoua ʻe ʻilo mai he kakai naʻa ne fai e meʻa ko ia. ʻOku ou tui ʻoku tau moʻua kotoa pē ʻosi ʻi ai pē fanga kiʻi meʻa ia ʻi heʻetau fononga mai, naʻa tau mā, pea ko ʻetau fakakaukau ki ai, tau pehē, ʻoiauē. ʻOfa pē ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi mai ʻe hai mo hai ʻa e meʻa naʻa ku fai. Ka ʻoku lekooti ia ʻi he folofola, ʻa e kakai kuo nau toitoi, ko e ʻuhinga, ko e ngaahi meʻa naʻa nau fai, ʻoku nau ongoʻi halaia pe nau fehālaaki ai. ʻA ia naʻa ke ʻosi fakahā mai faifekau. ʻA ʻĀtama mo ʻIvi, ʻa Sēkope, ʻa Siona. Ko e hola ʻo toitoi, ko e ʻuhinga, ko e angahala kuo ne vahevaheʻi kinautolu mei he ʻOtua. Ka, ʻoku fakaʻi mai fakalotolahi kia kitautolu he folofola, ʻia Loma vahe 3 veesi 23, kuo tau fai angahala kotoa pē pea kuo tau tōmui mei he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata ʻia kitautolu pē ka ko māmani kātoa pē. ʻA ia ʻi he haʻu ko ē meia ʻĀtama ko e tokotaha kotoa pē, ko e tokotaha fai angahala. Ka ko e fehuʻi naʻa ke pehē mai, ʻia Sēnesi vahe 3 veesi 1 ki hono veesi 11. Pe ko e hā nai hono ʻuhinga ʻa e fehuʻi ko eni naʻe fai ʻe he ʻOtua, ʻĀtama, ʻoku ke ʻi fē? Hili ia ʻoku tau ʻilo ko e natula e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne tokaimaʻananga. ʻAfioʻi meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe puli ki he ʻOtua tokaimaʻananga. Kuo ne ʻosi ʻafioʻi pē ʻe ia ia ʻa e feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa ʻĀtama. Ka ko e hā hono ʻuhinga ʻo e fehuʻi ko eni? Ko e fehuʻi ko eni ʻoku ʻikai ko e ʻeke mai ia pe ko fē feituʻu ʻoku ke tuʻu ai, pe ko fē kelekele ʻoku ke tuʻu ai, pe ko fē lalo ʻakau ʻoku ke toitoi ai ʻĀtama. ʻIkai, it's not a place, it's a condition. ʻOku fehuʻi ia ko eni pe ko e hā e tuʻunga ʻo e moʻui. ʻOsi ʻafioʻi he ʻOtua ia ʻoku talangataʻa ʻĀtama. Ka ko e fehuʻi ia ko eni, ʻoku hangē ia, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi e fehuʻi ko eni. Hangē nai ha ʻaloʻofa ʻoku tulimui mai heʻene fehuʻi ko eni kia ʻĀtama. ʻOsi ʻafioʻi ia ʻe ia. Ka ko e natula ʻaloʻofa e ʻOtua, ʻoku ne fehuʻi mai ki ai ʻo pehē mai, ʻoku ke ʻi fē? Hangē nai pē haʻane ʻofa mo ʻene pehē, ko au ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻiloʻi, kuo ke ʻosi talangataʻa. Ka ko e iku hoʻo talangataʻa ʻo fou ai ki fē? Ka ko e ui ia ʻa e leʻo ʻo e tauhi sipi ʻofa, ʻoku ne pehē mai, foki mai. Te u kumi koe, Kae ʻoua leva kuo ke foki mai ki ʻapi. I'll reclaim you, 'cause you are mine. ʻA ia ko e taumuʻa ia ʻo e fehuʻi ko ē ʻa e ʻOtua kia ʻĀtama. ʻOsi ʻilo pē au hoʻo fai angahala. Ka kuo pau ke u kumi pē koe kae ʻoua leva kuo ke foki mai ki ʻapi. ʻA tautolu fai angahala ko eni, heʻikai ke tau lava maʻu ha mālōlō. Te tau toki mālōlō pē heʻetau foki kia Sīsū. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻo e fehuʻi ko eni ʻa e ʻOtua naʻe fai kia ʻĀtama. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko fē feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Ka ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻafioʻi, pea ko tautolu tau ʻilo e feituʻu ko ia. Ka ko e ʻeke mai he ʻOtua. ʻOfa mai. Te u kei kumi pē kia koe. Ko e talaʻofa ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e fehuʻi ko eni fai ʻe ʻĀtama. Mālō ʻaupito ʻe Niuola, ʻa e tali fakaʻofoʻofa ki he fakakaukau pea ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻaupito he fakakaukau he fokotuʻu ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē fehuʻi ia naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe he ʻOtua e feituʻu naʻe ʻi ai ʻa ʻĀtama. Ka naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia kia ʻĀtama ke ne fakatokangaʻi e tuʻunga ʻoku ne ʻi ai. Ko e ʻuhinga ʻoku toitoi ai. Telesa, talanoa mai ange ki he ngāue naʻe fai he kolosi ʻo malava ai ke ne fakaleleiʻi e maumau naʻe fai ʻe ʻĀtama. Vahevahe mai muʻa kātaki. ʻIo, mahalo kuo ʻosi lave pē ʻa Niuola pea pehē pē kiate koe he ko e tali ko ē ki he fehuʻi, ko e hā e maumau, ʻa ia te tau fakakaukau, ko e hā e maumau naʻe hoko ko ē kimuʻa, ʻa ia ko ē naʻe fai ai hano fakaleleiʻi ʻe Kalaisi. Pea ko ʻetau fakakaukau ko ē ki he maumau ko ia, pea ʻoku matalahi. Pea koeʻuhi foki hangē ko ē ko e lau ʻa Niuola, kuo hā ʻia Loma vahe 3. ʻOku tau fai angahala kotoa pē. ʻOku ʻikai ha taha ia ʻiate tautolu ʻe māʻoniʻoni, tau tōnounou kotoa pē mei he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ko e maumau leva ia, ʻa ia ko e maumau ia, ko ʻetau fai angahala kotoa ai, ʻoku afuhia mai ai ʻa e talangataʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻĀtama. Ko e maumau ia. ʻA ia naʻa ne fai e talangataʻa, ka ko ʻetau fakakaukau ki ai naʻe palani mavahe ʻa e ʻOtua kia ʻĀtama. Naʻe palani ʻa e ʻOtua kiate ia. Pea naʻe ʻi ai e palōmesi heʻene moʻui, e anga fakakaukau, ki hono ʻomi, ko hono fakatupu ia ko e fuofua tangata ke ne nofoʻi e māmani. Ka ʻoku tau vakai ko ē ki ai ʻi he tohi ko eni ko ē ʻa Loma, ne fakahā fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e maumau ko eni kuo fakahoko ko eni. Tau fai angahala kotoa pē, hoko pē foʻi talangataʻa ko ia ʻa e tokotaha. Ke ne hanga ai ʻe ia ia ʻo maumauʻi kotoa ai kitautolu, ʻe maʻu afuhia kotoa ai kitautolu ia he angahala. Pea pau leva ke fai e mate. Pea ko e hangē ko e lau, ko e hala ʻoku papa. Kuo pau pē ke fou e taha kotoa ia he mate. Ko e maumau foki ia. Hangē ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fekitengaki leva pea mo e Tamai. He taimi ko ē ʻoku tau vakai ko ē ki ai, hoko mai ko ē ʻa e foʻi talangataʻa ko ia, pea ʻoku ne hanga leva hola ʻa ʻĀtama mo ʻIvi. He ko e hā naʻa na hola ai, kuo hanga he angahala ʻo mioʻi ʻa e tuʻunga ʻo e fakafeangai naʻa na fakahoko pea mo e ʻOtua. Ko e tuʻunga e fakafeangai naʻa na fakahoko kimuʻa he hoko e angahala, naʻa na pōtalanoa mo e ʻEiki, naʻa na femātaaki pea mo e ʻEiki. Naʻe ʻi ai e vāofi pea mo e feʻofoʻofani he anga e founga ʻo e nofo. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe hoko mai e angahala, naʻa na hola, he kuo hanga he angahala ʻo mioʻi mo maumauʻi ʻa e vā fetuʻutaki ko ia. Hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻĀtama hono ua ia. Pea ʻoku ne hanga leva he ʻĀtama hono ua ʻa Sīsū Kalaisi talangofua kakato. Ka ʻoku tau fakakaukau atu foki Pelikani, ko e taimi lahi tau fakakaukau pehē. He tau tupu hake. ʻE lea mai mātuʻa ki he ngaahi meʻa ke tuku. Tau fakakaukau sai pē ia. Tau kiʻi talangataʻa pē tautolu, tau toki haʻu pē ʻo fakaleleiʻi mo fotofota atu e vaʻe ʻetau tangataʻeiki ke loto fiemālie pea fakanonga. Ka ʻoku ʻaonga e lēsoni ko ē ʻo e ʻaho ni, he kuo tau ʻalu hake eni ki ha tuʻunga kuo tau matuʻotuʻa ange ʻi he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Ka tau vakai atu pea mo e ako ko eni e lēsoni, ko e angahala ko e mala. ʻIkai ke tau fakakaukau tautolu ki ai. ʻIkai ke mamafa ia heʻetau tupu hake. ʻIkai ke tau hanga ʻo maʻu mahuʻingamālie kiate kitautolu ʻa e mamafa e meʻa ko e talangataʻa. Ko e angahala. Pea ko e malaʻia ia. Ka ʻi he hoko mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa ne fai ʻe ia e meʻa ko e talangofua kakato. Naʻe tuku hifo ʻe Sīsū Kalaisi ia ko ia ko e ʻOtua, ka naʻa ne hifo ia ki he māmani ko eni, ʻo hoko ia, ʻa e tau pehē ko ʻetau fakakaukau ko Sīsū Kalaisi, naʻe anga ia ki hono hikihikiʻi mo hono fakalangilangiʻi ia ʻi hēvani. Ko e meʻa ʻoku anga ia ki ai. Naʻe ʻohake maʻu pē ia, hikihikiʻi maʻu pē ia, manatu ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. ʻA ʻene hifo ʻana ko ē ki māmani, tukuange kotoa e ngaahi ngeia ia ko ia. Kae hoko ia ko e kakano ʻo e tangata. Hoko ko e tangata. Pea tupu hake he fāmili, pea mo e tupuʻanga masiva. Naʻe ʻikai ke hoko ia ko ha taha maʻu koloa. Ka ko ʻetau sio ki he maumau ko eni ʻoku fakahoko ko ē ʻe ʻĀtama, hū mai ʻa Kalaisi ia, ne tuku lolo kakato ʻene moʻui. Lahi ange taimi ʻe talanoa e moʻui ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻene nofo ki he lotu ʻi he moʻunga. Naʻe lahi e ngaahi taimi ko ʻene lotu. Lotu tāumaʻu. ʻA ia naʻe tuku lolo kakato ʻe Kalaisi ʻene moʻui ki he ʻOtua, ki he Tamai. Pea naʻe, neongo ko ia ko e ʻOtua ka ʻiate ia naʻe ʻi ai mo e natula ko e tangata. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe fepaki ai e ongo ua ko eni, ʻi he taimi naʻe ʻia Sīsū Kalaisi ai. Ke pehē ke ne ngāueʻaki hono mafai fakaeʻotua ke ne ui hifo ʻa ha kau ʻāngelo ke nau, meʻa naʻe mei malava pē ia. Ka naʻa ne hanga ia ʻo tuku hifo ia, ʻa ia ʻoku tau pehē ko e anga fakatōkilalo taha eni ke tau toe mamata kitautolu ai ha taimi. Pea ne tuku hifo ia, ʻo ne poletaki pē ʻiate ia pē, loto tauʻatāina, ke ne hanga ʻo foaki ʻene moʻui. Koeʻuhi, ʻe Pelikani, ʻoku mālie ia faifekau ʻi he tohi ʻa e kaunanga. Ko e peni ʻa e kaunanga ʻi he tohi ko e leta 406, ʻoku ne fakahā mai eni kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ko ha pehē ia ko ha toki hoko hake pē ke hāʻele mai ʻa e ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi ʻo hoko ko e tangata. Ko e anga ia ʻo e faitoʻo fakaʻotua kuo pau ke fai ki he angahala. Ko e faitoʻo fakaʻotua ia, fakalangi ia. Ko hono, kuo pau ke toe mate ha tangata, ʻĀtama ua, haohaoa, ʻikai ha mele, ke ne hanga ʻo huhuʻi e angahala ko eni. Lava ke huhuʻi e angahala ko eni, kae lava ke ʻomi kitautolu ke tau toe vāofi ange mo hotau ʻOtua. Ko e fakalelei ia ʻoku fai ko ē ʻe Sīsū Kalaisi. ʻO tuʻu leva ai, ʻikai ke lava ke tau polepole pē tautolu ia faifekau ʻia tautolu. He ʻoku ʻi ai foki e niʻihi ʻoku nau pehē maʻu hoku lakanga he siasi pea ʻoku ou fai ē mo ē pea ʻosi tuʻu au ki he tuʻunga ʻoku lelei. ʻIate ia pē ia. Ka ʻoku fiemaʻu ia ko e ngāue fakafou ʻia Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū Kalaisi ia ko ia ia ʻoku lava ai hoto fakalelei. ʻOku ʻikai ke lava ia haʻate ngāue fakafoʻituitui. Pea ʻa ia ko e pekia ko ē ʻa e tangata taʻehalaia ko eni, mo māʻoniʻoni mo angatonu ko eni ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻĀtama hono ua. Ko e faitoʻo fakaʻotua ia mo fakalangi ki he maumau ko eni naʻe hanga ʻe ʻĀtama ʻo fakahoko. Pea ʻoku ne hanga leva ʻe he fakalelei ko eni ʻo ne ʻomi kitautolu ke lava ke tau fetalanoaʻaki, ʻoua te tau hola, ka tau lava fetalanoaʻaki pea mo e ʻEiki, mo e ʻOtua, fakafou pē ʻia Sīsū Kalaisi ko e hala pē ia. ʻA ia ko e tali pē ia, nounou, ki he anga ʻo e fehuʻi ko eni, ka ʻoku ou tui pē faifekau te ke toki fakakakano atu ʻe koe. Mālō, mālō lahi ʻaupito ʻe Telesa ʻa e tānaki. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakakaukau mo fokotuʻu ko ē he ʻaho Mōnite. Ko e fakakaukau ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito he fakamahino kiate kitautolu. Naʻe fakakaukau ʻa ʻĀtama ia ʻe puli ʻi heʻene toitoi. Ka ʻoku tatau ai pē lahi ʻo ʻetau angahala, ʻoku kei kumi mai pē ʻa e ʻaloʻofa ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e mahuʻinga eni Telesa mo Niuola naʻa mo hanga ʻo kamataʻi mai ko e fakakaukau. Naʻe aʻu ʻa ʻene kumi kolosi. Ko e faitoʻo ia ki he fehālaaki ko ē ʻa ʻĀtama ʻoku tau afungia kātoa ʻi he taimi ni. Ne ngāueʻaki e foʻi lea ko e faitoʻo, cure. Ko e kolosi ia ʻo Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō lahi ʻa e tānaki. Pea mahalo ia. Ko ʻetau hoko ko ē ki he ʻaho Mōnite ʻoku ne fokotuʻu mai fakakaukau, on the run. Ka mahalo ko ʻetau anga tangata eni. Ke tau ʻamanaki pē, ʻoku tau ongoʻi pē kuo mafatukituki ʻa e faʻahinga fehālaaki ko ia, lele. Ko ʻene ʻamanaki pē ʻoku fuʻu lahi mo taukakapa ki he malava, lele. Pea ka ʻoku ou tui te mo lava tokoni mai. Tā ko e meʻa ko eni Niuola. Talanoa mai ange ki he moʻui ʻa Sēkope. Pea ko e hā nai ʻa e ʻuhinga ʻoku tau angai hola. Pea ko e ʻuhi ko e angahala. ʻE George, kātaki ʻo unmute mai ʻa Niuola. ʻOi, mālō. Kuo tau angamaheni tautolu ki he talanoa ʻo Sēkope ʻia Sēnesi vahe 28 veesi 10 ki he 17. Ka ko ʻetau sio ni pe ko e hā e meʻa naʻe hola ai, tau ʻilo leva ko e ʻuhinga ʻene hola, ko ʻene fai e kovi. He ko e ʻuhinga naʻe ilifia pea manavahē, he kuo ʻosi fakamanamana hono taʻokete, ke ne hanga ʻo fakapoongi. Pea naʻe ʻi ai pē ongoʻi ia Sēkope, ʻoku halaia ʻene moʻui, he naʻa ne lohiakiʻi ʻene tamai, ko e ʻuhinga pea ne maʻu ai e tāpuaki, pea naʻe hanga leva he faʻē ʻo fekau ke hola ʻo ʻalu ki he feituʻu ʻoku ʻi ai hono fāmili, ki heʻene faʻē tangata ko Lēpani. Pea naʻe hola leva Sēkope ʻo ʻalu. Fai ʻene fononga, pea poʻuli. Tō hifo ko ʻene poʻuli, ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ʻe toe ʻalu ki ai he ʻoku ʻi he wilderness pe ko e nofo ko eni ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha pe ko ha feituʻu ke lava haofanga ki ai. Ka ko hai pē ʻe haofanga ki ai, ko ʻene vakai hake pē ki ʻolunga, ko e ʻOtua ē. Pea ko e meʻa naʻe hoko, naʻa ne kumi e fuʻu maka ʻo tokoto ai hono ʻulu ʻo mohe ai ʻi he pō ko ia. Pea ʻi heʻetau ʻilo naʻa ne misi ʻo sio ʻoku tuʻu e tuʻunga ʻoku lele pē mei langi ki māmani. Pea feʻaluʻaki ai e kau ʻāngelo, pea ʻi ʻolunga ai, ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku ʻi hēvani. Ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai, ko te fai pē ha kovi, kuo te ʻosi hola, ko e ʻuhinga ke te toitoi, ko ʻete pehē, te te mavahe pea ʻe ʻikai, ko te ʻalu ko ia pea puli ai e kovi ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ia. He pehē mai, ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻofaʻi ʻe he ʻOtua, he ʻikai pē ke ne hanga ia ʻo liʻaki e tokotaha ko ia. Pea ko e hola ko eni ʻa Sēkope ko eni, hola ē ko eni kuo ne ʻosi maʻu ʻe ia e tāpuaki. Heiʻilo kapau naʻe nofo. He ko e ʻuhinga naʻe fai talaʻofa, kuo pau ke haʻu e laine ia ʻo e talaʻofa ʻo Mīsaia ʻi he hako ʻo Sēkope. Pe naʻe nofo nai ko e fifili ʻo pehē, pe kapau nai naʻe nofo ʻo ʻikai ke ne holi ke ne kaihaʻasi e tāpuaki, ʻe kei ʻomi pē nai ʻe he ʻOtua ha founga ke fou mai pē ʻa e Mīsaia ia ʻi hono hako. Ka ne fai ʻe ia e meʻa ko eni, pea tupu ai ʻene hola ko ē ʻo mavahe. Heiʻilo. Ka, ʻi heʻene hola, naʻe kei tulimui mai pē ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻe tulimui mai pē ʻene ʻofa ʻo tatau ai pē. Pea aʻu ē ki heʻene hanga fakalotolahi ʻo talaange, ʻE Sēkope, ʻoku ou ʻiate koe. Hā ia ʻi he veesi hono 15 ʻo Sēnesi vahe 28. Vakai, ʻoku ou ʻiate koe, pea te u tauhi koe ʻi hoʻo fononga kotoa pē. Te u toe ʻomi koe ki he fonua ni, koeʻuhi ʻe ʻikai te u siʻaki koe, ka te u fai ʻa ia kuo u lea ai kiate koe. ʻOtua tauhi ki heʻene talaʻofa. Pea he ʻikai ke tau ofo ai, he ko e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate kitautolu, ʻe tuʻu pē ia ʻo taʻengata pea ʻe fakahoko pē ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ki ai, heʻene ʻolunga ko eni he fuʻu maka. Pau pē naʻe fefeka foki e makau ko e pilo nai naʻe tokoto ʻolunga ai. Ka ko e, ka ʻoku lahi foki ʻa e ʻetau hanga ʻo fakaʻuhinga ʻa e maka. Ko hai ʻoku tau fakaʻuhinga ki ai e maka ʻi he folofola? Ko e maka, ʻoku ʻuhinga ia ki he maka ko Kalaisi. ʻIa Mātiu vahe 21, 22, 24, ʻoku talanoa ai ko e maka ko ē naʻe fakataleʻi ʻe he kau tufunga, kuo hoko ʻo tuliki tauʻolunga. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ʻe te tau hao ki ai, ko e maka hūfanga pē, ko e maka ko ē te tau ʻolunga ki ai, ko Kalaisi tokotaha pē. ʻIkai ke ʻi ai ha toe taha. Pea, kuo ʻosi hoko mai ia, ko e fakatatau ʻo e fehokotaki ko e bridge ʻi he vahaʻa ʻo māmani mo langi, ʻosi fai ʻe Kalaisi ʻa e foʻi fehokotaki ko ia. Pea ʻi heʻete nofo ko ē kia Kalaisi, pea ʻoku haʻu leva fou mai mei he ʻOtua ʻia Kalaisi, ʻa e tuʻunga ko eni, kia kitautolu, ʻa e ngaahi ako mo e ngaahi lēsoni ʻo e moʻui. Kapau he ʻikai ke tau hola kia Kalaisi, ka tau kumi ha ngaahi tuʻunga kehekehe ke tau kaka ai māmani. Pea tau kumi ki he tuʻunga langilangi ko e maʻu e poto, maʻu ʻa e paʻanga, maʻu e koloa, maʻu e fale. Ha fanga ngaahi meʻa ʻo māmani ko eni ʻoku tau fokotuʻutuʻunga ke tau kaka ai ki ʻolunga. Ka, ko e tuʻunga ko ē ʻoku mahuʻinga taha, fakatonutonu hotau tuʻunga. Tuʻunga ko ē ʻoku tonu ko ē ke tau kaka ai, ko e tuʻunga ko ē ʻoku kaka ko ē fakaiku ko Kalaisi. ʻA ia ko ē ʻoku iku ki he moʻui taʻengata. Ko e ngaahi meʻa kotoa ko ē ʻoku tau feinga tautolu ki ai ʻi māmani, ʻe ʻosi pē ia pea ʻe ʻauha ia. Ka ko e ako mahuʻinga ko ē kia kitautolu he moʻui, kumi e tuʻunga ʻoku ke kaka ai, ke ke kaka ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Kaka ʻia Kalaisi, ʻoua te ke toe kaka feituʻu kehe. Pea ke ʻolunga ʻo tokoto ʻi he maka ko Kalaisi, ko e hūfangaʻanga, ko e maka ia ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻo lauikuonga, pea iku ai e moʻui ki he moʻui taʻengata. Ko ia ai, ko e akonaki pē kia kitautolu, ʻoua te tau akoʻi mo ʻetau fānau. He ko e ʻuhinga, ke nau ako, ʻo ʻoua te nau nofo ʻo kumi tuʻunga ki he ngaahi langilangi ʻo e māmani ko eni, ka ke nau kumi ki he tuʻunga mahuʻinga taha ko Kalaisi pea mo e moʻui ʻoku taʻengata. Mālō ʻaupito ʻe Niuola ʻa e tākiekina fakaʻofoʻofa ʻa e ʻaho ko ia. Ke talanoa ko ē kau fakakaukau au ia ki he kau fanongo. Pea mahalo pē tonu pē ke fokotuʻu atu ki heʻetau kau ako lēsoni, kia tautolu kātoa pē. Ko e hā e meʻa ʻoku tau hola ai, ko e fakalea ko ē taha, ko e hā e meʻa ʻoku tau hola ai. Ko e hola ko e fai kovi. He kapau he ʻikai ke tau fai kovi, he ʻikai ke tau hola. ʻE Telesa, ʻi he konga fakaʻosi ko ē ʻo e ʻaho ko ia, kiʻi fakamamafa mai ange muʻa he ʻofa ʻa langi ʻi heʻene tulimui ki he angahala ko Sēkope. Fakamolemole. George, unmute mai Telesa. Mahalo kiate au ko e konga lahi kuo lave ki ai ʻa Niuola. Ka te u kiʻi tātānaki atu pē ki he tafaʻaki ko eni. Ko e tulimui mai ko ē ʻa langi ʻi he angahala ko Sēkope. Ne fakahā mai kiate kitautolu ko e ʻOtua, ko e ʻOtua fonu he ʻaloʻofa. Pea ʻoku pehē foki ʻe Tēvita, ʻoku foʻou e meesi ʻa e ʻOtua he pongipongi kotoa. Ko e neongo e faihala ʻa Sēkope, ka ʻoku hulu atu e ʻaloʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ko e ua e poini ʻoku ou ke tānaki atu ai, ʻoku fai pau mo fai totonu e ʻOtua ki heʻene folofola. ʻĒmeni. ʻOku tuʻu maʻu ʻo ʻikai feliliuaki. ʻO ne pehē kia Sēkope, ʻia Sēnesi vahe 28, veesi 15, ʻo ne pehē ai, ʻe ʻikai te u mavahe meiate koe, kae ʻoua leva kuo fakahoko ʻa ia naʻa ku palōmesi kiate koe. Tuʻu maʻu, ʻikai ke ne toe leʻe ia, ko e meʻa naʻa ne leaʻaki, naʻa ne folofolaʻaki, ʻoku ne fai pau pē ki ai. Ko e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ha taimi ia ʻe tuku ai pe mōlia, pe motuhia. Ne fakamahino kia Sēkope. Ko e ngāueʻaki eni ʻa e lea fakapilitānia, know this. ʻIlo eni, ʻoku ou ʻiate koe. Hangē ha ne pehē kia Sēkope, ko hoʻo hola koā ki fē, ko au eni, ʻoku ou ʻiate koe. Hola ko ē ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ʻo toi, ʻoku hola pehē pē mo Sēkope ʻo toi. ʻIlo eni, ʻa hotau konisēnisi mo fakakaukau, pe ʻoku ʻufiʻufi kitautolu heʻetau angahala, ke tau ʻilo, ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ʻoku tau faʻa fifili ai, ngaahi taimi lahi ʻoku tau faʻa fifili ai, hoko mai ai faingataʻa hangē ko eni ko e Kōviti, taimi naʻe kamata ai ko e niʻihi, nau fakakaukau, ʻoku ʻi ai koā ha ʻOtua, ko fē ʻOtua? Taimi naʻe hoko ai e vela lahi ko eni ko ē ʻi ʻAositelēlia, kimuʻa he Kōviti, tau fanongo hano ʻekea he kakai, ko fē ʻOtua? Kuo mole koloa fakamāmani ʻoku nau maʻu. Ko fē ʻOtua? Ka ʻoku hanga he talanoa ko eni ʻo ne fakamahino mai kiate kitautolu, mo fakaongo mai kiate kitautolu ke tau ʻilo eni ʻoku ʻiate kitautolu e ʻOtua. Ko e taha ia e kaveinga tataki ko e ako fakakalisitiane. Ke tau ʻilo eni ʻoku ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Mahalo kiate au ko e konga ia e ngaahi meʻa ʻe tokonia ai ʻa e, ko e tūhulu ki he anga ʻo e ako fakakalisitiane, ke tau ʻilo eni ʻoku ʻiate kitautolu e ʻOtua. Neongo ai pē ʻoku ʻalu ʻetau angahala ʻo tau ki fē, ʻoku ʻiate kitautolu e ʻOtua. Ko e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, ko e poini hoko ia, ʻoku ʻikai ko ha ʻofa lau pē, pe ko ha ʻofa tuʻu tafaʻaki pē ʻo mamata mai. Ka ko e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ne tauhi mai kitautolu. ʻO ne folofola kia Sēkope ʻo ne pehē, te u tauhi koe he potu pē te ke ʻalu ki ai. Ko e ʻofa ia ʻoku ʻikai ha taimi ia ʻe motu mai ai e laine. Ko e tauhi ko eni ʻoku mahino kiate kitautolu, fai hono fafanga, hono fakavala, hono leʻohi mei he fili. Ko e ʻofa ia ko ē ʻoku tau vakai ki ai, ʻoku tuli mui atu ko ē ki he angahala ko eni ko Sēkope. Pea ʻi he vahe 16 ko ē, vahe 28 ʻo Sēnesi, pea ʻoku pehē ai, pea toki maʻu leva ʻe Sēkope mahino, tā ko e ʻEiki ʻoku ne ʻi ai pē mo ia. Kae halaʻatā pē ke ne ʻilo ʻe ia. ʻA ia tau pehē, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau tō ai ki he angahala, kāpui kitautolu he angahala, he ngaahi ʻufiʻufi anga ʻetau vakai, ʻoku lea mai e talanoa ko eni, ʻilo eni ʻoku ʻiate kitautolu e ʻOtua. ʻOku ne kei ʻofa mai pē ia kiate kitautolu. Pea ʻi heʻene pehē, naʻe hanga ʻe Sēkope ʻo fakamahuʻingaʻi e feituʻu ko ia. Fakamahuʻingaʻi e mahino kiate ia, tā ko e ʻOtua ʻoku ʻiate ia pē. Pea ne hanga leva ʻo fakahingoa, pea ʻikai ke toe loto ke ngalo heʻene moʻui ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai kiate ia. Tuli mui mai ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻiate ia pē ia. Pea ne fakapapau ai pē mo ne tukupā ke tauhi kia Sihova. ʻA ia ʻoku ou pehē ʻe Faifekau, ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua, ne tuli mui mai ki he angahala ke foki ange. Foki angahala. Foki ʻene vakai mo ʻene fakakaukau mo hono ʻatamai mo hono laumālie, fakafoki ki he ʻEiki. He ko e tuʻunga totonu pē foki ia naʻe tonu ke ʻi ai kimuʻa pea hoko ko ē ʻa e angahala. Mālō, mālie ʻaupito ʻa e fakafōtunga ʻo e tānaki pea mo hono ʻomai e vahevahe ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku ou loto pē ke u kiʻi fokotuʻu e fakakaukau ko eni heʻetau ako lēsoni ʻe ongo fefine. Kapau ʻoku ke ongoʻi ilifia, tailiili, halaia, kiʻi fakatokangaʻi muʻa naʻa kuo ke hola mei he ʻOtua. Kapau ʻoku ke ongoʻi ilifia, tailiili, mo halaia, fakatokangaʻi naʻa kuo ke hola mei he ʻOtua. Ko e ʻaho Tūsite ʻoku ne fokotuʻu e fakakaukau, ko e faiako lelei ko Sīsū. Kātaki muʻa Niuola ʻo tokoni mai ke kiʻi fakamatala mai felāveʻi pea mo Sīsū, pea mo e ʻuhinga ʻa ʻene hifo mai ki māmani mo e meʻa ʻoku malava ke tau ako pea mei ai. George, tokanga mai ʻo kātaki George ʻo kiʻi mute mai e telefoni ʻa Niuola. Siaosi, mute mai Niuola kātaki. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito. Ko e ʻulu ʻo e Tūsite ʻoku pehē mai ko Lāpai Sīsū. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻo e Lāpai, ko e faiako. ʻOku ou ako ʻaupito meʻa lahi ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. fekauʻaki pea mo Sīsū. Sione vahe 1 veesi 1 ʻoku pehē mai: Naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa e Folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e Folofola, pea ko e ʻOtua ʻa e Folofola. Ko ia ia naʻe ʻi he kamataʻanga mo e ʻOtua. Kapau te tau vakai ki ai, ko e kamataʻanga ia, ʻi muʻa pē ia ʻi he kamataʻanga, ʻosi ʻi ai pē ʻa Sīsū ia. ʻOku ʻikai ke hano kamataʻanga ʻona ia. ʻA ia ko Sīsū ko e ʻOtua. Ko ia ia naʻa ne fai e fakatupu. Ko ia ia ʻoku haʻu mei ai e poto. Ko e mastermind ia ʻo e creation kotoa pē. Ko Sīsū. Ko ia ia ko e ʻOtua ia. He ko e foki e ngaahi lau ʻa e kakai ni ko Sīsū ko e ʻOtua. Ka ko ʻetau sio ni kia Sīsū ko e Lāpai, ko Sīsū ko e ʻOtua taʻengata, ko ia naʻa ne fai e fakatupu, ko ia ʻoku ne fakahā mai ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. He ko e hifo mahuʻinga ia, ʻa e hifo ʻa Sīsū ʻi he kakano pe ko e tatau ʻo e tangata, ko e meʻa angahala, ke fakahoko mai ai ʻa e ʻOtua, mo fakahaaʻi mai ʻOtua kia kitautolu faʻahinga tangata. Ko Sīsū ko e poto ia, ko ia ʻoku ne faʻu ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa pē, mo ne fakatupu e meʻa kotoa pē. Pea ne hoko mai ko e kakano ʻo ʻafio ʻiate kitautolu, ko ʻImanuela. ʻOmi leva ko e ngaahi talanoa ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, ko e faiako, ʻoku ne talanoaʻi mai ʻa e meʻa naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ke ne talanoaʻi mai kia kitautolu. ʻA ia ko Sīsū ia ko e faiako lelei. ʻOku foki leva ʻeku fakakaukau ki he ngaahi ʻulungaanga ʻo e faiako lelei. Pea ʻoku tau ako mei ai ʻi he ʻulungaanga ko eni ʻo Sīsū. Pea ko e faiako lelei ko eni, ʻoku hoko ia ko e tokotaha ʻoku fetuʻutaki lelei mai kia kitautolu. Mātiu vahe 7 veesi 28 mo e 29 ʻoku pehē mai: Pea kuo fakaʻosi ʻe Sīsū ʻa e ngaahi tala ni, pea ofo ʻa e kakai ʻi heʻene akonaki. He naʻa ne akonakiʻi ʻa kinautolu ʻo taau mo ia ʻoku mālohi, kae ʻikai hangē ko e kau tangata tohi. ʻA ia naʻe feinga mālohi kehe naʻe maʻu ʻe Lāpai Sīsū ʻo fai ʻaki ko ē ʻene akoʻi ko ē ʻa e kakai. ʻA ia naʻe lava ke fetuʻutaki, maʻu ʻa e pōtoʻi ʻo e fetuʻutaki pea mo e kakai ʻi heʻene fakafaiako. Naʻe lava foki ʻe Sīsū ʻo fanongo, naʻa ne maʻu e fanongo lelei. Ko au ko e taimi lahi he fānau ako ʻoku helaʻia pē ʻaku ia, ʻikai ke toe fefanongo au ki ha kiʻi tokotaha ʻeku kau ako, ʻi he fānau ako. Ka ko e meʻa ni naʻe maʻu ʻe Sīsū ia, fanongo lelei pea focus ʻa Sīsū, he taimi ko ē naʻe talanoa ai ki he kakai. Pea naʻe ongoʻi leva ʻe he kakai ia, ʻō, ʻoku tokanga mai kia kimautolu. He naʻe tuku kotoa mai ʻene fanongo. Ē? Pea ko Sīsū ko e tokotaha naʻe fie kau mai he meʻa ʻa e kakai kotoa pē. Ko hai ʻe fie ʻalu ʻo ala ki he kilia? Naʻe siʻi ala ki ai ʻa Sīsū, ko e faiako lelei. Ko hai ia naʻe ala ki he fata ʻo e tama ʻa e uitou mei Neini, ē? Ko Sīsū ia. Naʻe ala ki ai. Naʻe kau, pea naʻe ala ki he meʻa ʻa e kakai kotoa pē. Neongo ʻoku fehiʻanekinaʻi ai māmani. Naʻe fakahā ʻe Sīsū ʻene tokanga mo ʻene fie kaungā mamahi mo e tokotaha kotoa pē. Ē? Haʻu tokotaha vaivai, naʻe lava pē ʻa Sīsū fetuʻutaki ki ai. Tokotaha mālohi, lava pē mo Sīsū fetuʻutaki ki ai. Ko e faiako lelei ʻoku kātaki. Te ke sio he kātaki lahi ʻa Sīsū. Naʻe aʻu pē he ngoue ʻi Ketisemani, ʻene mohe ʻa e kau ako ka siʻi ʻalu ʻo fai e lotu. ʻO aʻu pē ki he hala ʻi kolosi Kalevale. Ko e fakahā ia ʻo e kātaki lahi ʻa e faiako pule. Pea mo e faiako kia kitautolu ʻi māmani. Ko e faiako moʻoni ʻoku ne hanga ʻo fakaʻaiʻai ʻa e kakai ke nau fakakaukau. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi he meʻa pē, ʻoku ngata pē ʻi ʻolunga pē. ʻOku toe loloto ange sio ʻa e faiako ko eni. Ko e ʻuhinga ke fakakaukau ʻa e kakai ʻo toe loloto ange ʻa e meʻa ko ē ʻuhinga Sīsū ke akoʻi. Pea neongo naʻe faingataʻa ia ki he kau ako ke nau aʻusia. Ka ko e meʻa feinga ko ē ʻa Sīsū maʻu pē ke nau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e lei ia ʻi ʻolunga, pea ʻoku toe ʻi ai mo e meʻa ʻi lalo ke nau feinga atu ki ai. Ko hai naʻe lave ʻa Sīsū ki Mātiu vahe 5 veesi 27, 28, ʻo lave ai ki he tono. ʻOku ʻikai ko e tono ko e foʻi ngāue pē, ka naʻe pehē mai ʻa Sīsū, kapau ʻoku ke sio ki ha fefine, pea holi ki ai ho loto, kuo ke ʻosi tono fefine pē koe. Sio ki he loloto ko ē ʻa e faiako ʻa Sīsū. Pea ko Sīsū ʻoku lava pē ia ʻo ne liliu ʻene faʻahinga founga faiako. Ka ʻoku ʻikai pē ke liliu e moʻoni ia naʻa ne ʻomai. Ko e moʻoni tuʻu maʻu pē ia. ʻOku pau ke ne hanga ʻe ia ia ʻo adapt ke feʻunga ki he kakai kotoa pē ko ē ʻoku lolotonga faiako ki ai. Naʻe lava pē ia ʻo faiako ki he kau toutai. Naʻe lava pē ia ʻo faiako ki he kau faama. Ha taha pē naʻe lava pē ʻe ia ia ʻo adapt ki ai. Pea ko Sīsū, naʻe creative. ʻOku akoʻi ki he fānau ako ke nau creative. ʻOku ʻi ai creative writing. Ko e ʻuhinga ke nau ngāueʻaki ʻenau fakakaukau mo nau fakakaukau loloto atu ki he Sīsū naʻa ne ngāueʻaki ʻa e tala fakatātā, pe ko e parables. Ko e ʻuhinga ke lava ke ne hanga ʻo akoʻi ʻaki e kakai. ʻE toe ʻi ai koā ha taha ʻe tatau mo Sīsū? He is the ultimate. Ko e faiako tumutumu pē ia, pea ko e lapa ia ʻoku totonu ke tau muimui kotoa ki ai. Fakaʻamu mai ʻe au naʻe lava ke tau ako ha konga siʻi ʻo e founga faiako ʻa e tokotaha ko eni. He ko e ʻuhinga he ʻoku lava pē ia faiako ki ha taha pē. Pe valevale, pe lalahi. ʻOua ke fanga kiʻi tamaiki iiki naʻe lava pē Sīsū ia faiako ki ai, mahino pē. Ko e ngataʻanga pē ʻoku lave atu ki ai. Kia Sīsū lapa ia. Mālō ʻaupito ʻe Niuola ʻa e hono takiekina mai e fakakaukau, ko Sīsū ko e lapa ia. ʻOku ʻi ai e hoko atu e lēsoni ia ki he lau ʻa Sione Papitaiso ʻo fekauʻaki mo Sīsū ko e faiako lelei. Telesa, tokoni mai ʻi he fakakaukau ko ia, mālō. Mute e telefoni, unmute e telefoni kātaki. Unmute pē telefoni, teʻeki ke unmute. Mālō. Ko e lau ko ē ʻa Sione Papitaiso naʻa ne pehē, ko ia ʻoku hoko mai ia, ko e teuteu ia ki he tokotaha ʻoku ʻikai taau mo ia ke ne hanga ʻo nonoʻo hono sū, ʻo tau fakalea ia ko ē ke toe kiʻi mahino ange. Ko e kalanga ko ē ʻa Sione Papitaiso ia fekauʻaki pea mo Sīsū, ko ʻene tala eni ia kimuʻa. ʻO ne pehē, kalanga ko ē ʻa Sione Papitaiso, hangē ʻetau fakakaukau ko ē ki he kalanga ko ē ʻa e kau palōfita he Fuakava Motuʻa. Ko Sione Papitaiso ʻi he Fuakava Foʻou, kalanga ko eni. Ka ko e kalanga ko eni ʻa Sione Papitaiso ia ʻi he Fuakava Foʻou, kiʻi makehe ia mei hono fakafehoanaki ko ē mo e kalanga ko ē ʻa e kau palōfita he Fuakava Motuʻa. ʻA ia naʻe tō ʻenau fakatokanga ki he kakai ʻIsileli ke nau mavahe mei he fai angahala. Hū mai ʻa Sione Papitaiso, kalanga ia. Ko e tangata ko eni ʻoku muiaki mai ʻiate au. Ko ʻene haʻu ʻana ko e teuteu e hala ki he tokotaha ko ia. Muiaki mai ʻiate au. ʻOku ou maama ʻoku toe lahi ange ʻi ai, ʻia Sione. ʻOku tau fakakaukau atu kitautolu ki heʻene hanga ko ē ʻo fakahā mai he ko Sione Papitaiso, ko e tangata ia naʻe toe hanga foki he kau faifekau, tau pehē foki kau faifekau ia ko ē he taimi ko ē kau taulaʻeiki, ko e kau faiako ia. Faiako ʻi Selusalema. Nau hanga tuku atu ʻa e kakai, kau Fālesi ke ō ange ʻo ʻeke ange kia Sione Papitaiso pe ko hai, ko hai ia. He koeʻuhi ko e faiako ʻa Sione Papitaiso naʻe lelei. Ko e meʻa nau toe nofo ai ʻo fakamole hanau taimi ke nau ʻeke ange e faiako ko eni. Tokotaha faiako ko eni he toafa. ʻEke ange ki ai pe ko hai ia, ko hai e tangata ko ia. ʻA toe, ko ʻenau lolotonga ʻenau ʻeke ki he tangata faiako lelei ko eni ko Sione Papitaiso. Toe pehē mai Sione Papitaiso ko ia ē ko e teuteu pē ia ki he hala, ʻo toe faiako ʻoku toe laka ange ia ai. Tau fakalea ʻe taha. ʻA ia ko e pōpoaki ia kalanga mai ʻa e ko ē ʻe Sione Papitaiso. ʻI he haʻohaʻonga e fuʻu kakai tokolahi. ʻOku ʻikai ke ne hanga ia kalanga pē ke ʻai ʻo fakaleʻoleʻosiʻi pē, ke fanongo pē ha niʻihi. He ko e ʻuhinga naʻa fanongo mai niʻihi ko ē, ke teuteu e haʻu e faiako. ʻIkai, naʻa ne kalanga ʻaki ke fanongo e taha kotoa pē ki he pōpoaki ko ē. Ko e faiako eni ʻoku toe laka ange ia ʻi ai Sione Papitaiso. Ko ʻene fakahā mai ia kiate kitautolu ʻe Sione Papitaiso, ʻa e ngeia ʻo Sīsū Kalaisi ko e faiako, ʻoku toe mavahe pea toe makehe ange ia, ʻia Sione Papitaiso ko eni ʻoku tuku atu he kau taulaʻeiki, ke ʻekea pe ko hai ia, ko e mālohi, pea mo e ivi ʻo e pōpoaki, ʻoku ne hanga faiakoʻi ʻaki e kakai. Ko e fakamatala ʻe taha ʻa Sione Papitaiso, fekauʻaki mo Kalaisi, naʻa ne pehē ko, naʻe tomuʻa fili ʻa Kalaisi ia ʻiate ia. ʻOku ne hanga leva ʻo fakahoʻata mai kiate kitautolu, naʻe ʻi muʻa, ʻi muʻa pē hangē ko ē naʻe lave ko ē ki ai ʻa Niuola, ʻa Kalaisi ia. Naʻe ʻi he kamataʻanga ia. Ko e tokotaha eni ko ē naʻa ne hanga ʻe ia ia ʻo faʻu ko ē ʻa māmani. Ngaohi ʻa māmani mo e ʻunivēsi. Ko e faiako, ko e faiako ke ʻiloʻilo. Ko e faiako ia ʻe lava ke tanumaki ai ha toe ʻilo ʻoku lahi ange ki he fānau ako. Kapau ko Kalaisi, ko e faiako naʻe ʻi muʻa ia he kamataʻanga. Pea ko ia ia naʻe faʻu ʻaki ʻa māmani, naʻa ne faʻu ʻa māmani ko eni. Tau pehē leva ʻe tautolu ia faifekau. Ko e hā ha toe meʻa foʻou te tau toe ʻeke ki ha faiako naʻa ne hanga faʻu. He kapau ʻe ʻi ai ha taha ne ngaohi ha meʻa. Pea ne ʻilo ʻe ia ia e kongokonga e ʻū meʻa ko ē, ne ʻilo e ʻuhinga naʻe ngaohi ai e ngaahi kongokonga, naʻe hano taumuʻa. He ʻikai ke tau ō tautolu ʻo toe, kapau ko e pehē ko e ngaahi sione. He ʻikai ke pehē ke tau toe ō tautolu ʻo ʻomai Tōmasi ke ʻeke ange kia Tōmasi pe naʻe hā e ʻuhinga naʻe faʻu ai e ngaahi kongokonga ko ē. Te tau ʻalu kia Sione, he ko ē naʻa ne faʻu e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku hangē ʻetau vakai ko eni, ki he fakahanga, hanga ʻe Sione Papitaiso ʻo fakahoʻata mai kiate kitautolu, naʻe tomuʻa fili pē ʻa Sīsū Kalaisi ia, ʻi muʻa ia ʻiate ia. Pea naʻe ʻi muʻa pē he kamataʻanga. ʻOku ne fakamahino mai, ko e tangata eni ia ʻo e ʻunivēsi, naʻa ne faʻu e ʻunivēsi, ko hai ā ha toe faiako ke toe ʻilo ange fekauʻaki pea mo e anga moʻui, mo e taumuʻa moʻui, mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻo māmani ko eni, ka ko e tokotaha naʻa ne hanga faʻu. Ko e taha e ngaahi fakamatala ʻa Sione Papitaiso kia Sīsū Kalaisi. Ko e Lami eni ʻa e ʻOtua, ʻoku ne toʻo ʻa e angahala ʻa māmani. Ko e Lami, tau fakahoʻata mai e Lami, ko e kiʻi pele tuʻu kanoʻimata ia ʻa e Tamai, ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Pea neongo ko Sīsū ia ko e ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi, ka naʻa ne ʻai kakano fakatōkilalo moʻoni. Pea ne hifo mai ia ʻa e Lami ko eni, ʻo ne pekia ia he kolosi pea hangē ko ē naʻa tau lave ki ai kimuʻa. Fou ia he ngaahi ʻahiʻahi ko ē naʻe ʻi ai ʻa ʻĀtama. Fou ia he ngaahi ʻahiʻahi ko eni kuo tau ʻi ai tautolu. Ka naʻa ne lavaʻi. Pea ne ikunaʻi. Pea ʻoku ne hanga leva ʻe he Lami ko eni ʻo fakahoʻata mai kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ē te tau malava ʻi heʻetau fakafou ʻia Sīsū Kalaisi, ʻa e ngaahi meʻa ko ē natula ʻe malava ʻo e anga e nofo, mo ʻetau moʻui te tau malava, ʻo kapau te tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e faiako ia. Kuo ne hifo mai ia ki māmani, ko e Lami ʻa e ʻOtua. Pea ʻi heʻene toʻo ko ē ʻetau ngaahi angahala, ne fakahāhā mai kiate kitautolu ko e faiako ia, ʻi hono natula fakafaiako. Ko e moʻui eni ʻoku totonu ke tau fou ai. Telesa, tōnounou, angahala, fulikivanu, ka kuo ke fou mai ko eni, kuo ke sio kia Sīsū Kalaisi. Ne fakahoʻata mai, ko e ʻulungaanga totonu eni totonu ke ke fou ai. ʻĒmeni. Pea ʻoku ne tā mai ia e sīpinga, ʻikai ke tau toe ʻilo ʻe tautolu faifekau, ko e laulōtaha ia meʻa ko e faiako. He ʻoku tatau pē meʻa ko ē ʻoku ne folofola mai ʻaki, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha angahala ia pe ha fetōʻaki e ʻEiki, ko Sīsū Kalaisi. Tatau pē meʻa ko ē ʻoku folofola mai ʻaki he Lami, pea mo e tōʻonga moʻui ko ē naʻa ne fakahoko he māmani. Pea ko e nāunau ia ʻo e moʻoni, pea mo e ʻaloʻofa naʻe māmangia ai ʻa e kau ʻaposetolo, ʻene kau ākonga, ʻenau muimui ʻiate ia. ʻOku ou tui au faifekau, ʻi he ngaahi fakamatala ko ē ʻa Sione Papitaiso, ne hanga fakahoʻata mai ai ʻa e faiako fisifisimuʻa. ʻIkai ngata pē kia Sione Papitaiso mo e kakai ʻi hono taimi, ka kuo aʻu pē kiate kitautolu. Ka tau lau, ko e koloa, ʻetau aʻusia ha tuʻunga pehē ʻo ʻetau moʻui, ke tau vakai ʻa e mahuʻinga ʻo e faiako fisifisimuʻa ko eni ʻene hanga faiakoʻi mai kiate kitautolu. ʻA e anga fakatōkilalo, tuku hifo ia ki he tuʻunga, mo e ʻoku ʻi ai e tukuʻaki fakalotokovi kiate ia, ʻoku ʻi ai ʻa e loto meheka kiate ia, ʻoku ʻanuhia ia, ʻoku manukiʻi, ʻoku katakataʻi. Ka ʻoku ne lavaʻi ʻe ia ia e fakapuepue ko ia. Ka ko e founga ia. ʻA ia ko e faiako fisifisimuʻa, ʻoku ne tā mai e sīpinga, mōtolo ia. Pea ko kitautolu eni, tau muimui atu. ʻI heʻetau vakai ki he mōtolo ko ia, ʻoku tau pehē, hoʻata ko e ʻOtua ia. Ko e natula ʻo e ʻOtua ʻoku fakahoʻata mai ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e faiako fisifisimuʻa moʻoni. Mālō ʻaupito ʻe ongo fefine ʻa e fakakaukau mahuʻinga ʻoku fai ke tākiekina kitautolu ʻi he lēsoni ʻo e ʻaho ko ia. ʻOku totonu pē ke tau hanga fakakaukauʻi moʻoni ʻa e foʻi moʻoni ko eni ʻoku mo hanga ʻo ʻomai ko ē he ʻaho pea mo hono talanoa e lēsoni. Tā ko e faiako lelei, tā naʻe ʻuhinga ʻa Sione Papitaiso pea mo Sione ko ē ki he lāpai kia Sīsū. He ʻoku ʻi ai e kiʻi polokalama ʻoku fakalele he taimi ni he siasi, he Potungāue Moʻui Lelei ʻa e Siasi, Ngalu Tuku ʻoku ui ko e Walk the Talk. Tā ko e faiako lelei ia, ko e malava ke ke fonongaʻi ʻa e meʻa ʻoku ke leaʻaki. Pea ko Sīsū ia. ʻOku ou fakamālō atu. ʻE ongo fefine, ʻo fakatatau pea mo ʻetau taimi, ko ʻetau lēsoni ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku toe mai fakakaukau ko eni. Te u fehuʻi atu e fehuʻi hoko, ʻoku ou loto pē te u fehuʻi ia kia Telesa, ko e ʻaho ia hoko ia, pea ko e fehuʻi hoko leva te u ʻoange kia Niuola, pea ko ʻene hili pē ia, pea te tau fakamāʻopoʻopo leva e lēsoni ko ē, koeʻuhi pē ko ʻetau taimi, ʻoku tau ako ko ē ʻi he uike ni. Ko e talanoa ʻoku fakamamafa he ʻaho ko eni ʻo fekauʻaki pea mo e fefine Kēnani. Pea mo e founga ko ē naʻa ne ngāueʻaki ʻe Sīsū ke fai ʻaki hono akoʻi. Ko e talanoa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ia. Ka ko e meʻa mai eni ʻa e kau taukei folofola. ʻOku ou loto au ia ʻe Telesa ke kiʻi fakakaukau ange ko ē ki he tuʻunga ko ē mo e meʻa ʻoku totonu ke tau ako pea mei ai. Tautefito ki he tohi ʻa Mātiu vahe 15 veesi 26 mo e 27. Pea mo e felāveʻi ʻo e fakamoʻui ʻo e fefine ko eni. Ko e tōʻonga moʻui ko ē fefine. Kapau ko au e fefine ia, ʻosi loto foʻi au ia. ʻOsi loto foʻi au, ko ena ke ke loto foʻi. ʻA ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai ke vahe mai ange ʻe Telesa e fakakaukau ko eni. Mātiu vahe 15, veesi 26 mo e 27. Pea ko e konga ia ʻoku ou mahuʻingaʻia he ʻaho ko ia ke fai hono talanoa ai. Hili ko ia, Niuola, te u fehuʻi atu kia koe he ʻaho hoko, ke fai ʻaki ʻetau pea tau toki fakamāʻopoʻopo leva ʻetau lēsoni. Mālō Telesa. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Faifekau, ʻoku moʻoni lahi ʻa hoʻo pehē. Ka ne ko au e fefine, he ko e kole ko e fefine, ko e fefine ko eni ko e fefine Kēnani, ko e fefine ʻoku ʻikai ko ha Siu. Pea ʻi he taimi foki ko ia, ko e taimi ia naʻe kei vāvākovi ai ʻa e kau Siu ia mo e kau Kēnani, pea mo e kakai ko ē Senitaile, ko e fakalea ko ē taha he anga ʻenau nofo. Naʻa nau vāvākovi. Pea naʻe leva kau Senitaile naʻa nau nofo ko ē ʻi he loto kolo. Naʻa nau lea fakaKalisi pea hangē ko e kakai ʻoku māʻolunga ki he nofo he loto kolo. Pea ko e kau Siu naʻa nau mei nofo atu nautolu ki he matanikolo, ko e kau faama, ko e kau ngoue, mo e ngaahi tokangaʻi e ngaahi meʻa pē. ʻA ia ko ʻetau fakakaukau ko ē ki ai, ko e aʻu eni ʻa Sīsū, ko e haʻu e fefine ia mei he tafaʻaki ko ē, naʻe meimei, naʻe ui kinautolu e kau Senitaile, ʻo ui ʻa e kau Siu ko e fanga kulī. Ko e fanga kulī. Pea tau fifili leva ki he pehē ko ē ʻe Sīsū e tali e kole ʻa e fefine ko eni. Ko e kole mai ʻa e fefine ʻoku ne ʻosi fakatokangaʻi ʻe ia ko Sīsū, ʻoku ne ʻosi hanga ia ʻo fakatokangaʻi ko e ʻalo ia ʻo Tēvita. Ko e hako eni ʻo Tēvita. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku ne ʻosi ʻilo ʻe ia ko e Siu ʻa Sīsū. Ka ko ʻetau pehē ko ē ki heʻene haʻu ko ia, ʻene vivili mai lolotonga ʻoku fai e felāuaki mo e fekeʻaki he vahaʻa ʻo e ongo matakali ko eni. ʻOku fai hake ʻene kole mo ʻene vilitaki. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku mālie ai, ʻoku tau fakakaukau ki he tali ʻa Sīsū pea tau pehē, kapau naʻe ko au naʻe fai mai ki ai e tali ʻa Sīsū, te u loto foʻi au ia. Te u ongoʻi au ia ʻoku mole hoku matakakai ʻoku ia. Ka pehē mai ʻa e tali, ʻo hangē ko e tali ko ē naʻe fai mai ʻe Sīsū. ʻO pehē mai, ʻe ʻave mā ia ko ē, mā ʻa e fānau ʻo lī ia ʻave, ʻo lī atu maʻa e kulī. ʻA ia ko e pehē, ko e fakakaukau leva e fefine, pau ko ia, kapau ko au e fefine te u fakakaukau, ko au eni ʻoku ui ko e kulī. Pea mahalo te u loto foʻi ia, ka ʻoku ou tui naʻe fuʻu vivili ʻaupito pē fiemaʻu ia e fefine ko eni. Vivili ʻaupito ʻene fiemaʻu. He ʻoku ʻikai ke ne toe lau ʻe ia lau ko e kulī. Toe pē tafaʻaki ʻe taha ʻoku fai e vakai ki ai. He koeʻuhi ko e kulī ko eni, ko e lea ko e kulī ʻi hono ngāueʻaki ko ē ʻe Sīsū. Naʻe ʻikai ke ne ngāueʻaki ʻe ia ha faʻahinga kulī pē. Ka naʻa ne ngāueʻaki e lea ko ē ko e fanga kiʻi kulī iiki, little dogs, fanga kiʻi papi. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu ko e fanga kiʻi, pau ko e fanga kiʻi kulī iiki, pau pē naʻe tauhi, naʻe ʻi ai honau tauhi. Kei ʻi ai e faʻē ʻo fanauʻi ai kinautolu, pau pē ʻoku ʻi ai hanau tauhi. ʻOku tau pehē pē, naʻe ʻikai ke fuʻu mamafa fēfē mahalo ʻa e lea ʻa Sīsū, he naʻa ne ngāueʻaki ʻa e lea ko e fanga kiʻi kulī. Ko e toe tafaʻaki ko ē ʻe taha ʻoku tau vakai ki ai, ko e lava ke ʻi ai e taimi ʻo Sīsū ke ne talanoa. Ke talanoaʻaki mo e fefine ko eni. Ne tuku hono taimi ke talanoa, neongo e vākovi ʻa e ongo tafaʻaki. ʻOku ne hanga ʻo kiʻi tuku, tuʻu hono taimi, ka na kiʻi talanoa, tuku hono taimi ka na kiʻi talanoa mo e fefine ko eni. Foʻi fetalanoaʻaki ko ē, ne fakahoko ai hano tesiʻi ko ē fefine. ʻOku ou tui au ko e tesiʻi. Pea ko hono tesiʻi atu ko ē ʻene tui, mahino kiate kitautolu ʻoku vivili pē e fiemaʻu ʻa e fefine ko eni, pea mo ʻene tui, taʻe toe veiveiua, ko Sīsū te ne fai fakamoʻui. Te ne lava fai fakamoʻui. ʻA ia ʻoku fakafehuʻia leva kiate kitautolu ai. Ko e faiako eni, ne hanga ʻo ngāueʻaki e lea, mahalo pē ko ʻetau hanga ʻo fakatokangaʻi e lea ko eni, ʻoku fuʻu harsh, ʻetau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ka ko e lea ko eni, naʻe fanga kiʻi, ko e little puppies ʻoku, ko e hangē ia ha fanga kiʻi, ha lea ʻoku ongo mālie ia ki he kau Kalisi. Ki he kau Senitaile ko eni. ʻOku ongo mālie ia kiate kinautolu pē ko e little puppies. Pea mahalo pē naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū eni ke tesiʻi pē ʻa e fefine ko eni, ʻi he haʻohaʻonga taimi ko eni ʻo e fekeʻaki. Pe ʻoku moʻoni, moʻoni ʻene fiemaʻu ʻa e fakamoʻui ʻa Sīsū. Taimi foki ko ē, naʻe ʻi ai foki e felau ako pehē, faʻa lahi e anga ʻaki he kau Senitaile meʻa ko ē, ko ʻenau sio pē ko ē ki ha taha ʻoku haʻu hangē ko ē ʻoku ʻi ai ha faʻahinga mafai ʻiate ia, ʻo ha ivi ʻoku kiʻi makehe ange, nau faʻa ō nautolu ʻo fai meʻa ko ē ko e tuli tēvolo. ʻO atu ki he tokotaha ko ia ke fai tuli tēvolo. Pea ko e pau pē naʻa ko e kiʻi tesiʻi eni ʻe Sīsū ke fakapapauʻi ange, ʻoku ke tui moʻoni ko Sīsū, ko e ʻOtua au, Sīsū Kalaisi au, te u lava fai fakamoʻui. Ko e lea ko ē ʻa e fefine, ʻoku fakamahino mai pē kiate kitautolu, ko e fefine ko eni. Naʻe, fefine ko eni, mahalo pē ko e fefine ko eni, ko e fefine eni ia mei he tuʻunga māʻolunga ko ē anga e nofo. Pau pē. He koeʻuhi kapau naʻe ko e toe taha ange, mahalo naʻe kape atu ia kia Sīsū, pe te ne fai ia ha ʻulungaanga ʻoku ʻikai ke totonu. Ka ʻoku ʻi ai pē e anga e fakakaukau ko e fefine ko eni, naʻa ne fai ʻe, ko e fefine eni ia mei he tuʻunga ʻo e anga e nofo, naʻe ʻi he tuʻunga, naʻe akonekina, naʻe fai hono tanumaki, ʻene ʻū fakaʻulungaanga, mahalo, pea ne fai ai e ngaahi tali ko eni. Ka ko e meʻa mahuʻinga ko ē eni, ʻoku hanga ʻe Sīsū ko e faiako, ʻoku ne hanga ʻo tuku taimi ke ne talanoa, pea mo e tokotaha ko ē ako ko eni. ʻOku ne hanga ʻo ʻoange ngaahi lea, ʻoku ne hanga ʻo tesiʻi e anga e tui ʻa e tokotaha ko eni. Pea ʻi he taimi tatau, ko e taimi ko ē naʻe fakaʻosi ai ʻena fetalanoaʻaki, ko e meʻa naʻe mālie. He ko e meʻa ia ko ē ʻoku melie ʻaki ʻa e talanoa ko eni. Koeʻuhi ko ʻene fakaʻosi ko ē ʻa e talanoa, naʻe foki fiefia ʻa e fefine ko eni. ʻOku mahino ē naʻe fai fakamoʻui. Kuo moʻui, moʻui ʻene tama. Tau pehē leva, hanga ʻe he tui ʻa e fefine ko eni kia Sīsū Kalaisi, ne ʻoange ai moʻui, fakamoʻui ai ʻene tama. Moʻoni. ʻA ia ko e faiako, ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo lōmekina e fānau ako ke nau foki nautolu ki ʻapi ko nau ongoʻi nautolu nau tā vaivaia. ʻA hono hanga atu he faiako ʻikai toe ha ngaahi meʻa. Ko e faiako ko eni, ko ʻene māvae pea mo ʻene tokotaha ako, ʻoku na māvae mei he tuʻunga foki fiefia e fefine ko eni. Toe fakamālohiʻi ange ʻene tui mo ʻene falala kia Sīsū Kalaisi. Pea tau fakafehuʻia leva pe ʻoku tau maʻu nai e tui ʻa e fefine ko eni ke tau vilitaki atu. Neongo hano tesiʻi mai kitautolu, tau kei vilitaki, pe tau fepaki pē tautolu mo e faingataʻa pea tau tā vaivai ai pē tautolu ʻikai ke tau toe feinga. Fakafetaʻi lahi ʻi he fakakaukau, mo hono fokotuʻu ʻo e fakakaukau ko ē ke. ʻOku mahuʻinga ia ʻaupito, ʻaupito hono moʻoni ʻo e mahuʻinga ʻo e taha kotoa pē kia Sīsū. Tatau ai pē ko hai koe. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe kau ako lēsoni ʻoku mou meʻa mai he houa ni pea ke hanga ʻo muimuiʻi e fakamatala ko ē ʻi he lēsoni ʻoku ʻomai ʻe Telesa, ʻoku pehē ni. ʻOku ke mahuʻinga koe kia Sīsū. Tatau ai pē tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Ka ko eni, ko hono fakapulipuli eni. Ka ʻoku ke haʻu, pea ke haʻu mālohi. ʻO hangē ko e vilitaki ʻa e fefine ko eni. Niuola, ko e fakakaukau ko ē ʻe lava fakamāpopo ki heʻetau lēsoni ʻi he uike ni, ʻi he ʻoatu e faingamālie ko ē kia koe. ʻE ke fakamolemole muʻa veteki mai ange e talanoa ko eni ʻa Maʻake vahe 10 veesi 46 ki he 52. Mo e ngaahi lēsoni te tau maʻu mei ai. Pea ʻoku ou tui pē, pea ko ʻene ʻosi pē ko ia, tau taki miniti ʻe taha hono fakamāpopo ʻetau ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga heʻetau lēsoni, ka tau māvale mo e lēsoni ʻa e ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito Niuola. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e talanoa ko eni, ʻoku tau anga maheni ki ai, ko e talanoa ʻo Pātimiusi, ko e tangata kui naʻe tangutu he veʻe hala ʻo fai ʻene kolekole ai. Pea naʻe fononga mai ʻa Sīsū mo e kau ako, pea ʻiloʻi he tangata ʻoku fononga mai ʻa Sīsū, heʻene fanongo hono telinga. Pea ne ʻilo ʻe ia ko Sīsū mei Nāsaleti. Pea naʻe kaikaila atu, ʻe Sīsū, ʻalo ʻo Tēvita, ke ke angaʻofa mai kiate au, ke ke fai meesi mai kiate au. Ka ko e meʻa ko ē naʻe hoko, mahalo kapau te tau ui ʻa Pātimiusi ʻi hono hingoa ʻe taha te tau pehē, ko Pātimiusi, taʻofi kae ʻā sili. He ko e ʻuhinga naʻe lolomi. Lolomi ʻe he kakai ke ʻoua toe lea mo longoaʻa. Ka ko e meʻa naʻe hoko, ko hai naʻe fanongo mai kia Pātimiusi? Ko Sīsū. Naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻo tafoki atu ke haʻu ʻa Pātimiusi ki ai. He ʻikai ke tau nofo noaʻia pē tautolu ia ʻo taʻe feinga ki he ʻEiki pea pehē ai, ʻoku fanongo mai pē ʻEiki kia tautolu. Ka ʻoku hangē ko e lēsoni ko ena, ʻe talanoa ki he fefine. Ko e meʻa ʻoku ui ko e tangi toupili. Mo e meʻa ko e vilitaki. Ko e faʻahinga ʻulungaanga ke tau maʻu ʻe kitautolu heʻetau ō mai ʻo feinga kia Sīsū. Pe ʻoku tau ō mai ʻo feinga ke fakaʻā hotau mata, fakamatelie hotau mata ko hotau sino. Pe ko ʻetau ō mai ʻo feinga ke fakaʻā hotau mata fakalaumālie. Ko e meʻa ʻoku tau ako mei heni, naʻe ʻikai ke ngata ʻi he hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui mo fakaʻā e mata ʻo Pātimiusi, ka naʻa ne hanga ʻo toe fakamoʻui mo e mata hono laumālie. He koeʻuhi, ʻi heʻene ʻā ko eni, naʻe lava ia ʻo toe ʻalu ʻo muimui ʻia Sīsū ʻi he hala. ʻA ia ko e fakamoʻui ʻa e tangata faiako ko eni, fakamoʻui kātoa, whole body, soul, kātoa and body, meʻa kotoa, ko e fakamoʻui ia ko ē ʻoku fai he tokotaha ko eni. Pea ʻoku leva ko ē tataki tautolu ki he Saame ʻa Tēvita, fakaʻā ange hoku mata, ke u sio meʻa fakaofo ʻi hoʻo folofola. ʻA ia ko e ʻā ʻo e loto pea mo e mata. Pea ʻoku ou manatu ki he hiva ʻoku faʻa ʻaupito. Open my eyes, Lord, that I may see Jesus. To reach out and touch him and know that I love him. Mahino e kole ia ʻa Pātimiusi pea mo ʻetau fakaʻamu ia. Pea ʻoku ʻi ai mo e meʻa ʻe taha ke tau tokanga ki ai heʻetau ako ko eni. Ke naʻa ʻoku tau hoko ko ā ko ha kakai ʻoku tau lolomi kakai heʻenau ō mai kia Sīsū. Tau kiʻi faʻa fakakaukau ange. Meʻa ni nai ʻoku tau taʻofi pe ʻoku tau hanga ʻo ʻai ha ngaahi meʻa ke fakafeʻātungiaʻi ʻaki ʻa e feinga mai ʻa e kakai ʻoku nau fiemaʻu ke nau sio kia Sīsū. Vakai pē hotau ngaahi lotuʻanga, vakai pē ki he anga ʻetau feohiʻanga. Tau kiʻi fakakaukau muʻa naʻa ʻoku tau fai ha ngaahi meʻa ʻo taʻofi pea lavea ha ngaahi laumālie. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻosi ʻafioʻi pē he ʻEiki. ʻOku ʻofa mai ʻa Sīsū ia ki ai. ʻOfa mai ki he fefine, tangata, kui, kātoa. Kātoa ia ʻoku ʻofa mai Sīsū ki he tokotaha kotoa pē. Pea ko e meʻa leva ʻoku tau ako mei ai. Tau ō mai kia Sīsū, naʻa tau ʻāʻā ko hotau mata fakasino kae kui hotau laumālie. Naʻa ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻa e meʻa ʻoku totonu ke tau fai. Ka ko e sīpinga naʻe ʻomai ʻe Pātimiusi. ʻĀ hono mata, pea toe ʻā mo hono laumālie, pea ne muimui kia Sīsū, ʻo fai totonu ki he meʻa ko ē naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻā ki ai ia. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ʻoku tau takitaha ako pē ʻene lēsoni mei he meʻa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai foki fakaʻosi ʻe Hepelū vahe 5 veesi 12 mo e 14, mahalo te ke toki fakakakato atu faifekau, ka ʻoku hā mei ai, he ʻikai ke tau kei nofo ai pē, ʻo inu huʻakau ai pē. Kuo pau ke ʻi ai e solid food ia ke fafanga kitautolu. Ko e taimi lahi ia, ʻoku tau nofo ʻo fakafalala ki he faifekau ke fafanga, ke spoon feed tautolu he taimi kotoa pē. ʻOsi taimi ia ke ʻoua te tau toe pēpē. ʻOsi taimi ke tau tuʻu hake ʻo hangē ko Pātimiusi. ʻAlu, fai ngāue ʻa e ʻEiki. ʻA ia, ʻoku totonu ia ke pehē he ʻilo ko e faifekau te ke toki fakahoko atu ia. Ke tau ō mai kuo tau matuʻotuʻa he kuo taʻu ʻe fiha ʻetau taʻutu ʻi he fale lotu. ʻĀ e mata, ʻā mo e mata laumālie, ʻe lava ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke tau nofo pē ʻo kai huʻakau pē, ʻo pēpē ai pē ʻo taʻengata. Fakatauange ki he Laumālie, ʻene fai tāpuekina e siʻi lēsoni pea mo e folofola ʻa e ʻEiki, kuo ne ʻomi maʻatautolu. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻaupito ʻe ongo fefine ʻa e ako lēsoni lelei. Ko e fakamāpopo lelei taha pē te u lava ʻo ʻoatu fakatatau pea mo e fakakaukau fai ʻaki e tākiekina. Kuo u ʻosi taʻimālie au hono ʻomai ko eni ʻetau lēsoni. Ka ʻoku ou loto pē ke u kiʻi tuku atu ʻaki eni ki he kau fanongo. Kapau te u fakamāpopo e lēsoni ʻo e uike ni, ʻoku pehē ʻeku fakamāpopo. Ko Sīsū pē ʻa e tali. Pea ko ʻene ʻosi pē ʻana ia. Ko ia. Pea ʻoku ou fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu pea mo e lēsoni ʻoku tau akoʻi. Kau fanongo, mālō lahi hoʻomou meʻa mai. Manatuʻi pē eni, mei he ngaahi lēsoni ʻoku tau akoʻi, ʻoku toe lahi ange mei he faiako lelei. Ko Sīsū pē ʻa e tali. Telesa, fakamolemole, fai mai muʻa haʻatau lotu, ke fakaʻosi ʻaki ʻa ʻetau ako lēsoni ko eni ka tau toki māvae. Mālō. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ʻi he efiafi ni ʻo ʻata fakamālō pea mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko ʻemau lava ke mau fakatahataha mai, pea ke mau vahevahe ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko e fakalea, pea mo hono fakaʻinasi ʻaki kimautolu e ngaahi fakakaukau kotoa pē, ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ai ʻEiki. Mau hanga atu kiate koe, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia, mo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku hanganaki mai ki he faifekau, pehē ki he toenga ʻo e siasi. ʻOku mau tekaki hake ia kiate koe ʻEiki. Ko e ako lēsoni ko eni ke tokaki atu ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻi ha tapa pē ʻEiki, ka ʻoku mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ngāue koe ʻiate kimautolu, ʻikai ngata pē ʻi he ngaahi polokalama ko eni, ko e hā e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku mau fakahoko. Mau hapai hake ʻemau moʻui ki he ʻAfiona. Mau kole kiate koe ke ke tokoni ange ʻa e kotoa e siasi, mei he takimuʻa ki he siʻisiʻi taha ʻo e siasi ʻEiki, mau hapai hake ki he ʻAfiona. Pea ke tau kau ʻi he ʻamanaki ke hokosia mai ho ʻaho tapu ʻEiki, mau kole ki he ʻAfiona ke ke hanga fai tāpuekina ange ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e siasi. Pea ke moʻui ʻa e ngaahi laumālie ʻoku nau ʻinasi ʻi he ngaahi polokalama ʻa e siasi. Mau hapai hake ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito, houʻeiki mo hotau kāinga ʻa e muimui mai heʻetau ako lēsoni. ʻOatu pē fakaafe kiate kimoutolu ke mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he uike kahaʻu ʻi hono ʻoatu ʻetau lēsoni ʻe Toketā Sunia Lotoa Fukofuka. Fakamālō lahi atu kia Niuola, kau mo Telesa, hoʻomou kau mai ki he ako lēsoni ʻo e uike ni. Pea kimoutolu hono kātoa pē ʻoku mou meʻa mai, ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, mou meʻa ā. Mālō ʻaupito.